Unit PCP dengan OD38 ya yang banyak dicari ini ada dari PCP Benjamin Marauder ya yang cocok untuk dibuat di buruan besar ya, di medium to big game ya, dengan spesifikasi panjang laras di 60, tabungnya OD38 Duralium, sudah ada cincin laras, chambernya monoblock, sudah support juga dengan menggunakan magazine. Nah, untuk manometernya dia ada di ujung depan, yang pastinya juga sudah ada setelan power yang bisa nanti kalian atur sendiri ya. Untuk powernya kita akan coba untuk tes jedor gimana sih untuk suaranya. Oh, itu tadi dia suaranya dari PCP Marauder ya. Bisa kan dapatkan di harga 2.200.000 aja. Sudah free dengan bonus kelengkapan. Yang minat bisa aja hubungi nomor admin ada di video ini.